Swkango joto media takhuk bukhuk songno hambai. Tamni khe norokni chubamung, norokni je awaimung, amo belai khe nangkukgo, aboni bai norok belai belai khe hambai. Tai joto Tripura hani Tiprasarokno chini hamjakma tei khulumung yapharo. Chwng tini United Movement Committee for Roman Script ni wngwi chwng belai belai khe hambai ma rwo joto Tiprasarokno, tamni bagwi hingkha khe chini manthaini bagwi, chini rights ni bagwi joto thansa khe chwng andolon khlaimani bagwi, chwng bachamani bagwi, chini manthaini bagwi chwng fight khlaimani bagwi, aboni bagwi belai belai khe hambai. O chwng Roman script sanmani abo chini bagwi siya, kintu abo chwng joto chini somaj, chini society ni bagwi si. Haini bagwi joto thansa khe bachamani bagwi chwng paiphlaiya hambai. Amo hai kheno bwskango taisa bachanani bagwi chwng kobok koboknai. Chwng saimano aswk bisi kolokma romwi chwng chini manthaini tini andolon khlai kok sai phaimani. Haiphano tabuk supungjakya khu. Haini bagwi chwng tiyar ma tongnai chini o manthaini tei kok satini rights no ni bagwi andolon khai tini manthai mana bai samung khlai tini bo chwng joto ekloge tongnani bagwi. Taibo chwng sana muchungo obono chwng je mani aswk chwng andolon khlainai tai norokni support bo nangnai. Hingkhe abono chwng bwskangni 8 tarikh o chwng jotono sio, aphuru bo Black Day. Chwng aphuru je TSF rok andolon khlai phuru kokjakmani sal CAB ni tini. Hai hwn phano a dino chwng taisa chini je demand Roman script ni twi chwng abono twibo chwng andolon khlainai. Taibo chwng bwskango chwng 8 tarikh rokni pore chwng January, Delhi o thanai, January o thangwi nai chwng CBSE ni chairman bai bo malainai, chwng kok lam salainai, tei chini je manthaini kokno chwng salainai borok bai. Taibo amo hai kheno chwng je manya sak andolon khlainai, ani bai chwng joto lukurokno support khlainai mai koio. Tabuk ang kisa jora nai, chini oro tongo TA, Joint Convener, United Movement Committee ni, bono ang kisa jora rwnai kok sana bai. Jotono belai no hambai, chini convener to jotono sai kwlang kha nongno. Hai phano ang teisa nongno jotono hambai ma rwo, chini Tiprasani tei kokno mwthangwi narwknani chobano norok jotono logi rimani bagwi chini okra chakra rok bagwi simi khai tongo, tabuk chini sikla rokni jora tabuk chwng khai tongo, aboni bagwi norok chwngno guide khaimani tei chwngno logi twimani tei norok chwngno logi rimani bagwi. To convener sahab to nongno jotono sai khna rikha, jotono saimano Dosramo 8 tarikh o tamo wngmani, chini silai bai guli kokjakmani, ah jaga kwbangma hor rok phwnangjakmani. So, a dino no chwng base khai, chwng a dino teisa chini Roman script ni jeswk manya sak, jeswk chini dabi manya sak, chwng ah jaga choba choli tongnai. Chini choba o nongno jotono teisa teisa koijago, karon tamni bagwi hinba chini manthai maya sak, chwng jotono obono choba choli tongnai. To chini o choba chwng je chini CM sahab no chwng bono no clear message rohoro, chini je Chief Minister Tripura no, je bo je samani, Rabindra Bhavan Agartala ni kaisa misil o Roman script no maniya hinwi. Omo sara Tripura ni chini kung bara rok, Tiprasa rok jotono Roman script o swinani hinwi no jotono sanlai tongo. Norok adino bobo nuk khna srai srai khe message bini thani bo khobor sogwi khna. Te omono chwng bono kaham khe clear message rwna muchungo je chini manthai no tei chini kok no chwngno no decision khaina ridi, chini borok no decision khai chini borok no kok sana ridi. Aboni bagwi no chini o choba choli tongo tei choli tongnai. Tei joto media friends tei chini Tripura ni police persons tei baki chini joto nono hambai, jara jara o chini movement no, o chini protest no fulfill khaimani bagwi joto nono belai kheno hambai. Tei kaisa Tiprasa neta ni bising phano Devanagari ni samung khe sawi tongo. Tiprasa neta ni bisingo phano Kokborok Roman script no sajak. Khe tabuk to norok Kokborok Roman script ni samung tisalaiwi tongo. Norokni bwkhao khe je bahai ma tongo je norokni samung abo fulfill de wngno thinango. Naidi, baksa Devanagari sano chwng nuk nukha. Tabuk bongno no swngna nangnai, chwng as a Tiprasa wngwi tamo swngna nangnai hingkha khe, je ori tongnai rokni report nai naikha khe, 99% Roman script bai no hamjagwi no swilai tongo. Hingkhe borok khe je o Tiprasa ni future se pori tongnai rok, Tiprasa sikla rokno future, pornai rokno sikla borokno future Tiprasani. Hai ni bagwi no o future generation borok rok, borok se 99% poriwi swi tongo Roman script bai hingkha khe borok tamni bagwi kebeng? Amo se proshno. Amo se ma swngnai borokno. Bo saichung hamjakmani Devanagiri bai hamjagwi tongwi tai 99% Tiprasa pori tongnai rok ni bobisot nosto khai tongya. Haini bai bo uansukna nangnai, srai srai bini uansukmung clear wngna nangnai. Bini saichung ni uansukmung bai bo khlai khe amo Tiprasa bobisot ni bai belai hamya. Amo bono clear message, tai bono swngthai. Nwng khe nini saichung hamjakma bai de nwng Tiprasa ni bobisot nosto khaina muchung, amo swngnani dorkar.